Nyob zoo tsoom Hmoob thiab tsoom mloog sawv daws. Hnub no yog lub 12 hli ntuj vas thij 16, Hmoob lub hli uas Hmoob xam raws lub hli saum ntuj raws hauj sam cov hauv pab tib thim. Hnub no yog lub 1 hli ntuj xiab 16, tab sis hauv pab tib thim raws li cov ntseeg cov mas yog lub 12 hli ntuj vas thij 16. Hnub no nej kuj muaj ntau tus nej kuj poob siab qhov uas tus me nyuam Hmoob Nplog, me nyuam Hmoob Ncig Ntuj dag nej hais tias kuv ploj lawm, rau qhov tias nws thov nyiaj YouTube na, kuv tsis muab nyiaj YouTube tuaj rau nws lawm. Ces nws hais lo lus ntawd kom kuv tawm rov qab tuaj es kom nej pom tias kuv tsis tau ploj no xwb, qhov tseeb yog li ntawd xwb. Nej txhob poob siab, tsis yog hais tias tuag lawm es ho pawv hauv lub ntiaj teb no lawm, nyob kawg tseem luag ntxhi li qub na. Tab sis uas tuaj nrog cov no tham tsis tau qab hau dab tsi, kuv tsuas tuaj qhia lub ntsiab kom lawv paub hais tias lawv tus tswv yog leej twg no xwb. Ua ntej no kuv yuav xub xub tham nrog tus me nyuam Hmoob Yaj uas hu ua Tsim Muaj no, hu ua niag Tsim Muaj Yaj no. Koj kuj khav kawg lawm yom, tab sis mas peb ua neeg nyob no mas tsis txhob mus mloog qhov luag hais khib khib yus xwb mas. Yuav tsum mloog hais tias vim li cas luag thiaj hais cov lus khib khib yus li ntawd. Nej hais tias kuv thuam tag nrho nej cov ntseeg, kuv tsis tau thuam tag nrho nej cov ntseeg os. Thaum kuv pib hauv paus kuv yeej hais tias kuv cov kwv tij hauv kuv tsev neeg kiag lawm yeej muaj txog peb plaub tug xib hwb. Tab sis kom kuv cov txheeb ze paub hais tias nej mloog nej yuav chim kom nej txav tawm, nej txhob mloog kuv hais, kuv twb yeej hais meej meej li ntawd. Kuv yeej cais cov neeg zoo tawm, ho cov neeg ruam ruam raug ntxuav hlwb li nej, yus mus qhia Vajtswv txoj lus ib ntsis yus mus thuam luag lwm tus los tsis coj li, yus mus thuam tias mas yog dab ntxwg nyoog, mus rhuav txog luag tej kev ua neeb ua yaig ua khawv koob ua ub no yus mus thuam tej ntawd. Cov no peb ua neeg nyob qab ntuj no peb hais nej mob mob siab, nej hais peb, peb tsis mob siab tab sis peb tias kom nej hais nej sab xwb, txhob los cuam cuam tshom tshuam nrog peb sab. Nej yuav nyiam muab nej tus Vajtswv hais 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 ntxeev hlo tawm plaws tuaj ntawd los nej hais nej tuag kus lawm los peb tsis nrog nej cav. Tab sis kom txhob pheej los cuam cuam tshuam nrog peb cov kev cai, peb yuav ua cas los xij peem peb, luag lwm haiv neeg lwm tus neeg lwm pab neeg luag coj li cas luag ua li cas los xij peem luag. Nej kav tsij nyo hauv nyem qhia nej tus Vajtswv es niaj hnub mus teev hawm nej tus qIab raug txim thiab teev hawm nej tus dab Yexus xwb ces qhov ntawd yog nej tus mlom Yexus no xwb. Es txhob mus cuam cuam tshuam nrog luag tej. Luag tsis hais nej na, luag cov kev cai luag puas tau niaj hnub los thuam txog nej hais tias nej ua Yexus mas niam phem npuv npaum no yuav tsum los ua li peb ua mas thiaj yog. Peb tsis muaj ib tug neeg hais ntawd rau nej. Thoob plaws lub qab ntuj khwb no tsis muaj ib tug hais li ntawd rau nej kiag. Tsuas muaj nej cov nej pheej khav hais tias nej tus dab mas niam zoo zoo mas, niam hlub hlub neeg ntiaj teb no ub li no, nej pheej mus rhuav tshem luag tej xwb. Nej yuav tau mus mloog qhov no, nej thiaj paub hais tias kuv cem tias cov neeg ruam. Kuv tsis tau hais tias cov lawb dab ruam tag nrho. Ruam cov uas yus qhia yus kev cai Yexus ib ntsis yus los mus cuam tshuam nrog luag tej, cov ntawd cov ruam. Ces nyob li koj Tsim Muaj Yaj koj yog ib tug ruam thiab koj raug ntxuav hlwb, koj me nyuam yaus raug ntxuav hlwb xwb na. Es kuv qhia no rau koj, yog koj yuav teb kuv cov lus koj yuav tsum mus mloog hais tias ua li koj cov neeg uas kuv tuav npe nyob rau hauv cov YouTube ntawd na, kuv tuav npe nyob li tus xib hwb Txawj Teev thiab koj tus Vam Txawj Xyooj nyob rau Nyab Laj teb no, ob tug no koj mloog mus tshawb xyuas nkawd cov clip txawm hauv paus los saib mas. Yuav luag txhua daim nkawd mas yeej thuam txog peb tas li, thuam txog peb cov kev cai qub kev cai Hmoob tag mus li. Yog li ntawd kuv thiaj tawm tuaj hais tias qhia rau hais tias kom paub tias Vajtswv ces yog koj txiv tab qau ntxig rau koj niam lub cev tawm koj. Koj niam ces yog ntuj ceeb tsheej, koj txiv ces yog Vajtswv. Koj teev hawm koj niam thiab koj txiv ces qhov ntawd yog koj lub ntuj ceeb tsheej thiab koj tus Vajtswv. Kuv qhia kom paub li ntawd xwb. Lub rooj vag mus pem ntuj ces lub qhov ntxa, koj lub ntuj ceeb tsheej thaum koj tuag mus rau yeeb sab lawm ces koj mus nyob hauv lub av mus faus hauv av mus nrog sawv daws pw qhov ntxa tib yam nkaus. Es kuv qhia kom nej paub li ntawd xwb na. Ua cas ho yuav khib nej lub mas nej twb tsis mloog nej cov, nej mus thuam txog luag tej luag ho hais txog nej no ces nej ho yuav tuag yuav tuag yuav tuag. Mloog zoo zoo, yuav lwm zaus yuav tuaj teb kuv yuav tuaj cem kuv yuav tsum mus mloog kom tag koj cov ntseeg cov lus rau na. Koj tus xib hwb Txawj Teev los tib yam nkaus, nws yeej cuam tshuam nrog peb cov kev cai tais tiam neeg ib niag doctor xib hwb na es mus kawm los mus kawm los thuam neeg puas yog mas? Koj tsis mloog lwm tus xwb mas. Tag nrho cov xib hwb Hmoob kuv paub no ces tus ncaj tshaj plaws na, xib hwb Tshaj Lug Vaj tib leeg xwb. Nws qhia Vajtswv txoj lus mas nws tsuas qhia Vajtswv txoj lus xwb, nws tsuas qhia kev cai Yexus ces qhia kev cai Yexus xwb. Nws nyob tom tsev tej zaum nws thuam thuam los ntawd nws hauj lwm, Nws tsis tuaj mus thuam rau teb chaws li nej cov ntawm nej na. Nws qhia kev cai Yexus, nws tsuas qhia kev cai Yexus xwb. Qhia noob neej ua neej ua li cas thiaj zoo, ua li cas thiaj yog, nws tsuas qhia li ntawd xwb. Nws qhia mus rau xyab yeeb los nws tsuas qhia mus rau Yexus feem lawm xwb, nws tsis tau los thuam txog lwm tus uas tsis coj li nej coj ces txawm yog dab Ntxwg Nyoog nws tsis yog tus ntawd na. Tag nrho cov xib hwb no ces kuv tsuas pom xib hwb Tshaj Lug tib leeg xwb lauj, thiaj li coj ncaj tshaj plaws nyob rau lub qab ntuj txij li kuv xeev xwm los laus li no. Xib hwb Tshaj Lug tib leeg xwb na thiaj li coj zoo na. Es kuv tsuas qhia li no rau nej, rau koj tus tsis muaj yaj na koj mus mloog, yog koj ho ruam ruam no ces kav tsij yuav npav rau koj lub xov tooj es kav tsij mus mloog cov no kom txhua koj thiaj paub na. Es kuv tsuas faj li no rau koj tus tsis muaj yaj ko xwb. Txuas ntxiv ntawm no mus kuv ho hais mus rau tus me nyuam Hmoob uas tsis muaj ntsej muag nyob hauv YouTube, tsis kam tawm ntsej muag rau hauv li, kuj khav theeb kawg thiab hais tias Hmoob ncig ntuj tab sis tsis yog ncig ntuj, ncig hauv YouTube, saib hauv Facebook thiab hauv YouTube nkaus xwb. Es kuv teb rau koj cov lus, koj kuj cem thiab kuj sau ntawv rau hauv tias kuv yog tus thuam nej cov ntseeg ruam. Kuv twb nyuam qhuav piav tas rau tsis muaj lawm, koj yuav paub li ntawd na. Es kuv ua tib zoo hais rau koj li no. Me nyuam Hmoob, kuv mloog koj tham, koj kuj qee yam koj kuj siv tau na, qee yam zoo li koj kuj ntse thiab, qee yam zoo li koj tseem ruam thiab, koj tsis mus mloog hauv paus koj lam tau lam cem neeg na. Koj kuj khav txog hais tias peb cov Hmoob tawm tuaj mus txawv teb chaws no puav leej yog nej cov ntseeg tos na. Koj tsis paub dab tsi kiag me nyuam yaus. Koj yuav tau paub txog hais tias peb Hmoob tuaj mus txawv teb chaws tsis yog tuaj rau Amelikas xwb, Canada, Fab Kis, Australia, muaj cov mus rau Suav teb, muaj cov mus Argentina, muaj qhov txhia qhov chaw muaj tag nrho. Cov no yog vim li cas? Tsis yog nej cov ntseeg tos kiag li na, qhia rau koj paub li ntawd. Es txhob ruam ruam, peb cov no tau tuaj, tuaj qhov tias peb pog peb yawg peb niam peb txiv nrog Vaj Pov ua tsov rog tauj xub Nyab Laj qaum teb. Yog li ntawd, yog vim li cas peb thiaj tau tuaj? Yog li ntawd xwb. Amelikas tau lav hais tias nej yeej meem los pab peb cov CIA tiv thaiv txoj kev Haus Ci Mis no kom Nyab Laj qaum teb txhob xa tau khoom tuaj mus hla lub teb chaws Nplog no, kom lawv xa khoom los xa lawv lub teb chaws kom txhob hla xa lub teb chaws Nplog, es tuaj mus tiv thaiv lub teb chaws Nplog kom nej cov Nyab Laj qaum teb Nyab Laj qab teb txhob sib mus los sib cuag tau xwb na, es kom txhob siv teb chaws Nplog ua txoj kev taug xwb na. Ces lawv tias nej swb teb chaws thaum twg peb tos nej mus Amelikas na, lawv yeej hais meej meej cog lus li ntawd lawm. Lawv tos peb cov me nyuam Hmoob tuaj mus nyob lub cov teb chaws vam meej no, yog tos li ntawd vim hais tias lawv lees rau peb ua hauj lwm. Tsov rog lawv tsis swb, yog yuav hais qhov tsov rog swb lawv tsis swb na. Tab sis vim huab tais Nplog thiab Kais Xom lawv tus Xus Phab Nub Voos nyob rau tod, ces lawv muab Xus Phab Nub Voos tua lawm los lawv ua ib tug cuav zoo li Xus Phab Nub Voos los dag, dag ntxias huab tais Nplog ces huab tais Nplog qaug quav txwv tsis pub Vaj Pov tua ntxiv lawm, es thiaj tso lub teb chaws Nplog rau nej hais tias xees xas nyas kom tos ub tom no los nyob ua kwv tij los sib hlub. Dag li ntawd ces tsam no Vaj Pov so ne, Vaj Pov tsis tua neeg lawm, tsis tso tsov rog tsis tua lawm. Ces nej cia li tso Kais Xom xaj thab ham los nyob nkag loo hauv lub teb chaws Nplog los tuav qhov txhia qhov chaw tag ces muab peb tog uas no teb chaws Nplog tseem hav xaj no, muab peb cov no phom lwg tag nrho tsis pub nqa phom. Tab sis nej cov los tom communist los nej ho muaj cai nqa phom nws zoo ntawd xwb. Ces yog swb rau qhov nej dag es dag hais tias xees xas nyas kom txhob sib tua lawm xwb, nws li ntawd nkaus xwb tsis muaj yam tsi kiag li. Ces nej yuav yau puag tom qab no, nej thaum lub sij hawm peb tawm teb chaws no peb cov no lawv yeej puav leej tseem yau yau, tsuas peb niam peb txiv peb pog peb yawg lawv ua hauj lwm rau Vaj Pov thiab rau Amelikas xwb. Ces yog Amelikas tos peb yog tos li ntawd na, lawv tsis yog nej cov dab Ntxwg Nyoog tos peb os, tsis yog li ntawd os. Mas qhia meej meej li no kom koj paub li ntawd, yog koj tsis paub kas moos koj lam los muab hais tias nws yog nej cov ntseeg tos peb tsis muaj kiag. Kuv tus no tuaj nyob Meskas teb no ua hauj lwm rau lub koom haum pab cov neeg txom nyem los tau ze 20 lub xyoo, qhia rau koj paub. Zej zog kub hnyiab, cua daj cua dub raug lub zos twg, cov khoom lawv yuav xa mus xuab lwm mus pab rau cov neeg ntawd tuaj nkag rau hauv lub koom haum kuv ua hauj lwm. Peb yog cov muab xa tawm, mas xa mus rau qhov twg mas xa tawm. Tej khoom ntawd tsis yog nej cov ntseeg muab kiag li. Tej khoom ntawd luag tsuas hais tias, o, lub lav no lub zos no raug cua daj cua dub ntaus zej zog kub hnyiab tawg tag lawm, lawv tsis muaj vaj tse nyob, lawv tsis muaj mov noj tsis muaj tsi. Ces peb lub koom haum yog lub mus thov nyiaj, mus thov nyiaj tsis yog thov nej cov ntseeg xwb, thov thoob plaws lub teb chaws Amelikas no. Cov ntseeg yeej muaj tuaj thiab. Feem ntau cov tau nyiaj ntau ntau tsis yog los ntawm cov ntseeg, los ntawm cov neeg nplua nuj, cov neeg muaj txiag nplua nuj. Kuv qhia rau koj li ntawd es txhob ruam ruam. Nej pheej xav hais tias nws yog nej tus vaj tswv es pab sawv daws tuaj, tsis yog kiag. Peb tuaj yog tuaj hauv kas moos, CIA kas moos, tuaj mus xis xam nyas nrog nais phoo Vaj Pov kom tiv thaiv lub teb chaws Nplog, txhob pub nej cov, nej niam nej txiv nyob qaum teb tuaj mus hla peb lub teb chaws Nplog li ntawd xwb na. Rau qhov niaj hnub no Nyab Laj yog nej niam nej txiv ne, Nyab Laj yog nej niam nej txiv, Suav los yog nej niam nej txiv lawm tam sim no. Luag zij ncaug twg ces nej mus twg xwb, nej tawv ces mag. Kuv qhia no nej cov me nyuam Hmoob txhob ruam ruam. Kuv muaj hais ib qho me me rau koj hais tias, tej zaum nej xav hais tias peb swb teb chaws, peb tsis swb. Peb lub teb chaws Nplog xyoo 1975 ntu ntawd na, nom tswv Nplog qhia hais tias peb muaj 3 lab, nyob hauv lub teb chaws Nplog tag nrho pej xeem thab tib si muaj 3 lab tug xwb na. Tab sis tiag tiag peb muaj 2,800,000 tus neeg xwb, nws tsis txog 3 lab. Qhov lawv ntxiv 3 lab no mas vim muaj cov Hmoob nyob tom ciam teb Nyab Laj. Nplog mus muab pas ntxis lawv dag tias lawv yog Nyab Laj, Nyab Laj tuaj muab pas ntxis lawv dag lawv tias lawv yog Hmoob Nplog, lawv yog neeg Nplog. Ces yog li no ib co ho nyob toj roob hauv pes nyob khaub roob khaub hav, luag mus muab tsis tau ntaub ntawv, mus muab tsis tau pas ntxis hais tias muaj npaum li cas ces lawv muab nce mus ua 3 lab xwb, tab sis neeg tiag tiag yog lawv cov lawv muab tau xwb yog 2 lab tawm, 2,800,000 tus xwb na. Es nej Nyab Laj qaum teb no muaj txog 27,000, 27 lab tus na. Nyab Laj qab teb no muaj txog 25 lab na. Es Suav no muaj 850 lab na lub caij thaum ntawd na. Es lub zus qas Suav qas Nyab Laj qaum teb Nyab Laj qab teb Soviet tib si, Soviet muaj tsis txog 850 lab li Suav, tab sis Soviet yeej tsis tsawg puas tsawg thiab, yeej tsis ntau ntau tshaj Suav tab sis yeej tsawg tshaj Suav lawm. Es nej npaum no lub teb chaws tua lub teb chaws Nplog xwb na. Es lub teb chaws Nplog no muaj 2,800,000 tus neeg xwb, muaj peev xwm tiv thaiv nej tog communist los npaum li ntawd lub teb chaws txog ntua thaum huab tais Nplog tsis pub Vaj Pov tiv thaiv ntxiv lawm, peb Hmoob thiaj li ua siab tawm teb chaws raws li Amelikas tau xam nyas tseg hais tias yog lawv swb ces lawv coj peb tawm. Thaum no lawv yeej hais tias lawv tsis swb tab sis mas lawv tawm lawm ne ces lawv yuav tsum tau tos peb no. Ces peb niam peb txiv peb pog peb yawg lawv yog tiv thaiv lub teb chaws lawm ces peb yog lawv cov me tub me nyuam ces peb yuav tsum tau tawm nrog. Kuv tus kheej na, kuv cov nyob Amelikas teb no kuv rho kuv nyiaj na, kuv tsis tau tau tuaj nej ib lub npib liab na. Koj tsis ntseeg mus tshawb na. Kuv hais rau koj tias koj mus tshawb kom ti nkaus hauv kuv tas npluaj kuaj khwv qhoob moos na, nyob immigration na, es tshawb kom ti nkaus tom cov ua phab nyuj hauv cov ntaub ntawv uas peb tuaj poob rau lub ntuj no. Yog hais tias lawv tseem tau pab ib lub npib liab rau kuv tus tsav xeeb no lawm, 30,000 kuv them koj kiag. Ho yog tsis tau, lawv tsis pom them ib lub npib liab, kuv txhua yam kuv yog tus them no, koj ho hais li cas na? Kuv tsuas hais no rau koj xwb, es koj txhob ruam ruam. Peb tuaj teb chaws no tsis yog koj cov ntseeg tos peb tuaj, tsis yog koj cov tshawj tos peb tuaj. Peb tuaj raws khoom kas CIA, qhia rau koj paub li ntawd koj txhob ruam ruam na. Kuv qhia kom koj paub no xwb, kuv tsis tham ntau tshaj qhov no tsam koj ho ntse tuaj thiab ces koj ho mus rhuav tshem lwm tus thiab na. Es kuv qhia me me no rau koj kom koj txhob ruam ruam. Yuav hais yam twg hais yam ntawd xwb. Koj yuav thuam hais tias yuav cem tias kuv mam thuam nej cov ntseeg tag tus, kuv tsis tau thuam tag tus, kuv tsis tau thuam tias nej ruam. Kuv thuam ruam no tsuas thuam cov uas pheej los muab cuam tshuam, pheej muab luag lwm cov kev cai tsis coj li nej los cuam tshuam xwb. Es kom koj mloog yeej meem ua li puas tas kuv cem rau, kuv hais rau koj tus tsis muaj yaj na. Yeej meem mus tshawb xib hwb Txawj Teev thiab tus yawm Hmoob Cob Tsib uas nim no muaj zog tsis cuag muaj tswv yim, yeej meem mus tshawb nkawd coj los mloog. Mloog puag thaum nkawd pib los rau hnub no seb muaj puas tsawg clip uas nkawd cem Hmoob cov kev cai. Yuav luag txhua daim na, kuv hais meej ntawm no ne. Es ntawd kuv thiaj tawm los cheem kom tsum, kuv thiaj qhia hais tias Vajtswv yog dab tsi, Ntuj Ceeb Tsheej yog dab tsi kom paub li ntawd xwb. Es kom txhob thuam thuam luag lwm tus tsis coj li yus. Yus raug ntxuav hlwb ces yus yuav tsum ua raws yus qhov xwb es txhob mus thuam luag tej. Yus tus tswv twb zoo zoo no mas yus txhob thuam thuam luag tej mas yus tus tswv thiaj yog tus zoo os. Ho yog yus tus tswv pheej qhia yus mus rhuav tshem luag tej no ces yus tus tswv yog tus dab ntxwg nyoog phem tshaj plaws nyob qab ntuj no. Es qhia rau koj paub li ntawd, ces koj txhob xav hais tias kuv tsis tawm tuaj lawm ces yog kuv nyoo nej lawm. Kuv twb yeej hais rau Vam Txawj Xyooj hais tias kuv tsis nyoo nej na, tab sis kuv tsuas tuaj qhia nej kom nej txhob thuam thuam luag lwm tus xwb. Kuv tsis yog neeg nyob dawb es yuav ua tham YouTube kom tau nyiaj li nej. Kuv neeg ua laj ua kam, Pab kwv pab tij pab zej pab zos kuv tsis muaj caij yuav los nrog nej tham. Kuv muaj caij dab tsi kuv tham dab tsi xwb. Kuv tsuas hais li no rau koj, kom txij hnub no mus yuav los rhuav tshem, yuav los teb kuv cov lus, mloog kom tas nej cov lus tso nej mam los teb kuv cov lus. Nej twb tsis mloog nej cov li, nej tsuas mloog cov kuv hais mob mob nej siab es nej plawv yuav tawg yuav tawg nej muab cov ntawd los hais kuv xwb ne, nej twb tsis tau mus mloog nej cov ne. Es kuv hais no xwb, yeej meem koj kuj tsis ruam thiab tus me nyuam Hmoob ncig ntuj, tsuas yog tias koj pom xeeb hais ntshai ntshai luag tej paub koj lub ntsej muag. Koj muab ib tug poj niam hluas hluas daim duab los tso rau kuv xav tias ntshe tso phim kuv daim ntshe koj yuav kom kuv los yuav tus ntawd ua kuv tus me niam mos ab no, tab sis peb cov no peb tsis zoo li ntawd. Peb los ua teb ua chaw los peb tsis ua, peb los ua maiv los peb tsis ua na. Peb los no peb los ncaj los ncees, peb los saib lub teb chaws Los Tsuas tim ko, peb los ncaj los ncees, los saib qub teb qub chaw xwb tiag tiag, peb tsis yog yuav los li koj xav thiab. Es peb tuaj nyob Meskas teb no tsis yog koj cov dab xib hwb thiab lawv thauj peb tuaj, yog peb tuaj khoom kas CIA na. Es qhia rau koj li ntawd kom koj to taub li ntawd xwb. Es txij hnub no mus kuv mloog koj hais muaj qee yam koj yeej paub xav lawm thiab, tab sis qee yam koj lam tau los hais koj tsis mloog tom ntej tom qab. Koj hais tias kuv lub hlwb rov qab lawm es kuv tsis paub, kuv txawm sis hais tias nyob zoo xyoo tshiab rau nej. Vim rau qhov tias nej cov me nyuam tom qab no nej yug los lub sij hawm uas nim no Kais Xom los tuav los muab nej cov me nyuam Hmoob ntxuav hlwb, koj thiaj tsis paub lawm. Rau qhov txij li Kais Xom los tau lub teb chaws Los Tsuas ko, los khoo lub teb chaws Los Tsuas ko los rau tiam tam sim no kiag, nej cov me nyuam Hmoob yeej tsis tau kawm txog Phra Phuv Thaj Xab Kab Laj thiab Khris Taj Xab Kab Laj. Koj yeej tsis paub txog lub hli saum ntuj lub hnub saum ntuj li. Koj tsuas paub txog hais tias pab tib thim hais tias tseem yog lub 12 hli xwb, cas kuv txawm sis hais tias nyob zoo xyoo tshiab. Koj twb tsis mloog tus nom Hmoob tim koj hais lus thiab ne, nws twb yeej ceeb toom rau nej puag thaum lub 10 hli los li cas, nws hais tias peb lub xyoo laus tas rau lub 11 hli ntuj vas thib 30, tab sis tsis tau pub nej noj peb caug kom nej muab lub teb chaws Los Tsuas lub teb chaws laus ko muab pauv mus noj rau puag thaum lub 12 hli ntuj vas thib 30. Luag twb hais meej meej npaum li ntawd rau koj ua cas koj tsis mloog? Es koj tseem los thuam tias ntshe kuv lub hlwb rov qab, rov qab yog koj. Thaum koj niam thiab koj txiv nkawd tso koj mus kawm ntawv, tej zaum koj tsis mus kawm ntawv, koj mus haus yas mab, koj mus kawm yas mab lawm xwb me tub. Es nim no loj tuaj lawm, xyaum ncig ntuj hais li koj lawm, yuav tau ua tib zoo xav mas tham. Kuv xav hais tias koj tsis tau kawm ntawv, kuv mloog koj tham lus ces yog tham lus li koj tham ko xwb ces yog zoo li peb lub sij hawm mas yam heev koj tsuas tas xyoo peb xwb na. Ho tiam tam sim no mas tej zaum koj tsuas tas xyoo tsib los tej ntawd xwb, dhau ntawd ces koj mus kawm yas mab tom tej hav zoov lawm xwb os, kuv ntseeg li ntawd os. Es yus niam yus txiv xa yus mus kawm txawj kawm ntse, yuav tsum mus kawm txawj kawm ntse, txhob mus kawm yas mab, txhob mus kawm quav yeeb quav tshuaj. Es kuv ntseeg mloog koj tham lus koj kuj tham siv tau thiab mas me tub. Es koj muab pom xeeb tso duab tso koj daim duab tawm los rau ntawd nrog kuv daim mas thiaj li. Koj tso tus ntawd kuv xav ntshe koj yuav kom kuv los tham tus me mos ab ntawd los yog tuaj los pab koj yuav tus ntawd mus ua niam yau no tab sis kuv tsis yuav. Li ntawd ua koj tsaug uas koj tseem tuaj tham ob peb yam lus rau kuv thiab tab sis kuv xav kom koj kawm, koj tseem hluas hluas kawm kom ntse, kom paub txog tias Hmoob mus txawv teb chaws yog mus li cas. Cov mus rau Fab Kis teb, Canada teb, Australia teb, Argentina, Suav teb, qhov txhia chaw ntawd los tsis yog tshawj tos na, qhia rau koj. Khoo kas CIA coob dhau lawm, lawv tos tsis yeej, lawv thov lub ntiaj teb no seb tus twg kam los kom pab tos no es lawv tos seb lawv thiaj tau mus txawv teb chaws coob coob li no xwb. Es kom koj paub li ntawd es txhob ruam ruam, txhob pheej hais tias yog koj tus tswv yog tus tos sawv daws tuaj, tsis yog li ntawd na. Es qhia hnub no kuv xav tias koj paub lawm, es khaws cia rau koj lub hlwb es txhob ruam ruam na mog me tub. Es rau siab ntso ua koj qhov YouTube es koj thiaj tau noj. Yog koj tsis ua YouTube koj tseem muaj yas mab thiab ces kawg koj khaub hlab na, kawg mus hlob kav hlau na mog. Es kuv hais li ntawd rau koj xwb me tub, rau siab khwv koj lub neej. Yuav hais YouTube yeej meem hais, txhob mus tawm tsam luag tej. Koj yuav mus tawm tsam tus twg koj tsum paub hauv paus hais tias nws txhaum los tsis txhaum koj mam tawm tsam. Ho yog tias koj cov neeg twb xub thab nws lawm, koj hnov nws cov lus nws yws xwb koj txawm siv mus cem nws no ces koj yuav yuam kev deb na me tub. Es txij hnub no mus hloov koj lub siab lub ntsws. Kuv ntseeg tau tias yog koj zoo li tam sim no kuv mloog koj hais lus xwb, tej zaum tom ntej no koj hloov mus tau neeg zoo, koj tseem ua tau ib tug coj ntawm koj tsev kwv tij na, es kuv qhia rau koj li ntawd xwb. Tswj koj tus kheej zoo zoo, yuav cem neeg yuav tau mloog hauv paus kom kawg hauv ntsis yus mam mus cem. Yog yus mloog tsis tau qhov ntawd yus tsuas txais ua niam txais tog txiv txais nta tshav ntuj nram qab ha xwb ces txhob ua lawm na. Hais li ntawd rau koj xwb. Ua tsaug, peb mam sib, tej zaum kuv yuav tsis ntsib nej txog cov kev sib cav sib ceg no, tab sis kuv yeej yuav tawm hauv YouTube tsis tseg tsis kawg tom ntej no thiab, kuv muaj muab sij hawm thaum twg kuv mam tawm, kuv tawm los kuv tsuas tawm tej yam personal xoj tua ntawm kuv tus kheej los yog ntawm tej tsoom Hmoob tej yam zoo xwb, ho tej yam yuav nrog nej sib cav sib ceg no los kuv tsis sib cav sib ceg. Kuv tuaj no los kuv tsis nrog nej sib ceg, kuv tsuas tuaj cheem nej kom txhob thuam thuam luag tus lus tsis coj li nej xwb na. Es xav tias koj yuav to taub txij hnub no mus koj yuav to taub lawm, ces kuv lus hais rau koj muaj li no xwb. Nyob zoo xyoo tshiab rau koj na me tub.